Fretilin alega katak Ministru Assanami oferese uma dignu ba de'it militante Partidu Demokrátiku iha Natarbora. Hafoin Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, aprezenta proposta kona-ba progresu ministériu nian ba Komisaun C, D no F iha sala plenária, Vise-Prezidente Bankada Fretilin, Deputada Maria Angélica Rangel, kestiona Assanami, tanba tuir deputada ne'e benefisiáriu ba uma dignu iha suku Kakae Uman, postu administrativu Natarbora, maioria husi militantes Partidu Demokrátiku. No tuir deputada ne'e nia fiskalizasaun, uma dignu ne'ebé governu oferese ba komunidade sira iha Natarbora ne'e la iha kualidade. Iha suku ida Kakae Uman ne'e PD mak manán. CNRT la manán iha ne'ebá ida. Uma sira ne'ebé identifikadu ne'e kuaze ema PD mak sai benefisiáriu. Agora, uma sira ne'e ha'u haree, Costa Sul ne'e uma ne'ebé mak tetuk, rai ne'ebé mak tetuk, la hanesan iha Bobonaro, la hanesan iha Ossu, tanba rai iha foho leten. Uma ne'ebé mak tetuk, ita-boot nia uma ne'e, halo design oinsá, uma dignu ne'e, nia fondasi ne'e ladún iha ida. Ohin aprezenta iha ne'ebá ne'e fondasi ne'e rabat loos ho rai. Depois halo kuak tiha besi ne'e mai hatama, hatama de'it. Ha'u bá to'o iha ne'ebá haree. Pois uma ne'e ho nia montante 40 e tal mil. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, rejeita intervensaun husi deputada ne'e, hodi defende katak uma dignu ne'ebé governu oferese ba komunidade sira ne'e la'ós ba militantes partidu nian, maibé ba povu tomak iha territóriu nasionál. Uma ne'e ohin balu dehan, uma ne'e karik ba PD nia ema, la iha ida. Se bá haree Tunubibi ne'e, PD votus ne'e na'in-haat de'it mak iha ne'ebá, iha Tunubibi ne'e. Se hakarak define dehan partidária ne'e la iha ne'ebá. I depois, ita haree fali, iha fatin lubuk ida ne'ebé maka halo ne'e. Ne'e, ita la haree PD ka CNRT ka. Ne'e berarti ita la tuir objetivu ida-ne'e, ita hakarak povu ne'e harmonis, povu ne'e hamutuk, povu ne'e alegria, kontente. Partidu iha ninia tempu kampaña, mas hotu tiha ne'e ita hamutuk, nu'udar timoroan, atu dezenvolve rai ne'e ba oin. Até ha'u-nia funsionáriu sira mós ita la haree kór-kór ne'e, hamutuk. Ita hakarak ne'e fó espasu, fó dignu ba timoroan hotu-hotu para la'o ba oin. I dezenvolvimentu rurál ne'e vitál tebes ba prinsípiu ukun-an nian. Atu mai para harmoniza fila fali, rekonsilia fila fali. Oinsá mak hatuur ita-nia sosiedade ida ne'ebé ke demokrátiku, sosiedade ne'ebé ke republikanu, komunga duni nasaun nia naran ne'e, i sosiedade ne'ebé ke harmonis iha kraik. La'ós ona haree iha pasadu fahe malu ne'e. La'ós ona sé mak funu, sé mak la funu, sé mak partidu A ka B, sé mak arte marsiais ida ne'ebé. La iha. Fó hanoin fali katak iha tinan kotuk governu aloka orsamentu ba Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária liu millaun 13. Tuir dadus husi portál Transparénsia Timor-Leste, daudaun ne'e ezekusaun orsamentu iha ministériu ne'e foin atinje porsentu 54. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.